بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه أجمعين. نخص بالذكر سيد الفاضل أسف مولانا بصفاته المعلم أو محاضر الخصة الترجمة الفورية، وكذلك سادة الحضور وسائر المشاهدين والمستمعين، ولا أنسى أيضا كل أصدقائي في الفرقة الرابعة. أحييكم بأحسن التحية، تحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. أيها المستمعين والمشاهدين الكرام، نيابة عن نفسي وعن كل أعضاء وعن كل الأصدقاء من فرقة الرابعة، أتقدم بجزيل الشكر والتقدير والتحية لأستاذنا الفاضل آسف مولانا لإعطائه إلينا الفرصة لنقدم ونبين ونشرح ما نحن عليه من البحث والبينات. أيها المشاهدين والمستمعين، تعالوا بنا نفتح هذا البرنامج، هذه المناقشة، وسوف نبين ونشرح ما قد حضرنا إليكم من البحث. البحث الأول ستقدمه أختنا في الله هيني، فليتفضلي مشكورة. Tayyib, ismi Hayani, ana al-mutakallimah al-ula. Bismillahirrahmanirrahim. Ahlan wa sahlan fi daurah istiratijiyah ta'limil lughah al-arabiyyah linnatikin bilughatin ukhra. Ma'akum Dr. Adil Munir Abu Rus, Magister wa Doktorah fi ta'limil lughah al-arabiyyah linnatikin bilughatin ukhra. Insyaallah ta'ala sawfa nabda'u fi syarah istiratijiyah muhimmah jiddan في مجال تعليم اللغة العربية للناطقين بلغة أخرى، ألا وهي استراتيجية تراكيب كيغان. تعالوا معنا نشرح ما المقصود بهذه النظرية وكيف يمكننا أن نطبقها في صفوف تعليم اللغة العربية للناطقين بلغة أخرى. ما المقصود باستراتيجية تراكيب كيغان؟ أولاً، هي أنشطة إثرائية تتم في وقت قصير، أي أنها تأخذ حيزاً قصيراً من وقت الحصة ولا تتعدى دقائق محدودة. وقد تكون هذه النظرية لها ميزة في أنه يمكن تطبيق هذه النظرية في بداية الدرس في التقويم القبلي أو في نهاية الدرس في التقويم الختامي أو في الغلق. Artinya, selamat datang di kursus strategi pembelajaran bahasa Arab untuk non-penutur Arab bersama Dr. Adil Munir Abu Rus, MPD, di pembelajaran bahasa Arab untuk non-penutur Arab. Jika Allah menghendaki, kita akan mulai menjelaskan strategi yang sangat penting di bidang pembelajaran bahasa Arab, yaitu strategi Kegan. Kami akan menjelaskan apa yang dimaksud dengan teori ini dan bagaimana cara kita menerapkannya ke kelas pembelajaran bahasa Arab untuk non-penutur Arab dan apa yang dimaksud dengan strategi Kegan. Pertama, hal ini merupakan pengayaan yang dapat diselesaikan dalam waktu sebentar. Dalam arti, strategi ini hanya membutuhkan sedikit waktu ketika pembelajaran dimulai dan boleh jadi teori ini memiliki opsi. Bisa dilakukan pada awal pembelajaran atau at-taqwim al-qabli atau dilakukan pada akhir pembelajaran atau at-taqwim al-khitami. Syukran hadamini, ana arji'u ila moderator. شكرا كثيرا على ما قد بينت وقدمت من البينات والبحث. نلتقي إلى البحث التالي. سوف
سوف يقدمه أخونا في الله محمد علي وافا، فليتفضل مشكورا. شكرا مباشرة يستخدمها المعلم لتأكيد من مدى استيعاب الطلاب المفاهيم اللغوية، فيمكن للمعلم استخدام استراتيجية التراكيب إيجاد كأداة المراجعة من أجل التأكيد لمدى فهم الطلاب لاستيعاب المفاهيم اللغوية والأفكار والأهداف والأمكان والشخصيات التي درسوا، ويمكن أيضا تلفيفها في شتى فروع اللغات العربية. تتكون استراتيجية من أداة التراكيب. هناك أداة التراكيب متنوعة تتكون منها استراتيجية التراكيب إيجاد، ولكن أشهر تراكيب على الإطلاق هو أبحث على النصف الآخر أو أبحث على النصف الآخر. Guru menggunakannya untuk memastikan sejauh mana siswa memahami konsep linguistik. Guru dapat menggunakan strategi komposisi sebagai alat revisi untuk memastikan sejauh mana pemahaman siswa untuk memahami konsep linguistik. Ide, tujuan, tempat, dan kepribadian yang mereka pelajari itu juga dapat dipergunakan berbagai cabang bahasa Arab. Strateginya terdiri dari beberapa kombinasi. Ada beberapa struktur yang berbeda. Ini terdiri dari strategi pemasangan kijan, tetapi pemasangan yang lebih tepat terkenal dari semuanya adalah mencari untuk separuh lainnya atau mencari kepada separuh lainnya. Roji ila Raisul Jarsa. شكرا كثيرا على ما قد بينت وقدمت من البحث. والآن نلتقي إلى البحث الثالث، ستقدمه أختنا في الله فردي ورداني، فليتفضلي مشكورة. طيب مباشرة. بسم الله الرحمن الرحيم. أثر استراتيجية تراكيب كيغان في تعليم الدارسين. هذه النظرية تساعد الدارسين على دعم التفاعل والتعاون بين الدارسين، فهي تشجع كسر الملل، كسر العزلة بين الدارسين، تشجع على تنمية التفاعل والتعامل السريع داخل الصف بين الدارسين. أيضا تشجع على التعليم بالأقران، تقييم الذاتي للدارسين. فمن خلال استخدام هذه النظرية يمكن للدارسين أن يحكموا هل هذه الإجابة صحيحة أو خطأ، هل هذه الإجابة تتوافق مع سؤالي أو مع إجابتي أم لا. Pengaruh penggunaan strategi kombinasi Kigan pada pembelajaran siswa. Strategi ini membantu untuk mendukung siswa berinteraksi dan kerjasama di antara mereka, mendorong untuk menghilangkan kebosanan dan kejenuhan, mendorong perkembangan kreativitas siswa dengan cepat di dalam kelas, serta mendorong untuk belajar dengan teman sebaya dan mengevaluasi diri. Selama menggunakan teori ini, siswa bisa menentukan jawaban yang benar atau salah, apakah sudah sesuai atau tidak dengan pertanyaan atau jawaban. Syukran. سأرجع إلى رئيس الجلسة. شكرا كثيرا على التقديم، ونلتقي إلى البحث الرابع، سيقدمه أختنا في الله ريا إنتان نوربايا، فليتفضلي مشكورة. طيب مباشرة. أيضا من مهم جدا هذه النقطة أنها تساعد الدارسين على تدريس في جو من المرح والمتعة، وسوف يكون هناك حركة وجرأة وكسر للمال والخروج من ضيق الحصة الدراسية الراتبية.
tuwaddifu hadhil istrategiya fi bidayati darsi kama qulna minal mumkini an yatama istidamuha fi masalan tamhidin au takwimil qabli au takwimil khatami wa aidan yumkinu tuwaddifu hadil istiratijiyah fi nihayatil wahidah kadatin lil maraji'ah ala durusi al mawjudah fi kulli wihdah. Dan juga yang tidak kalah penting, hal ini juga membantu siswa untuk belajar dengan tenang dan menyenangkan, dan akan ada gerakan keberanian, menghilangkan bosan, dan tidak banyak membuang waktu belajar yang sudah disusun. Strategi ini bisa dilaksanakan di awal pelajaran dan di akhir, sebagaimana yang telah kami katakan sebagai ulasan pembelajaran. Syukran kafada minni wa arju ila رئيسة. شكرا. والآن قد وصلنا إلى البحث الخامس، ستقدمه أختنا أسماء حسن اللطيفة، فليتفضلي مشكورة. أيوة، سأستمر عن الشرح. كيف يمكننا أن نطبق استراتيجية تركيب كيغان مع السبل الجيدة لتطبيق هذه الاستراتيجية؟ أولاً، يفضل تصميم القاعة الدراسية على حرف U بجوار الجدران صف. إذن أنا سوف أذهب بالمقاعد والكراسي بجوار الجدران القاعة الدراسية حتى تكون هناك مساحة خالية واسعة كافية لتطبيق هذه الاستراتيجية في وقت الصف. رقم 2، يتم توزيع مجموعة من البطاقات على الطلاب بصورة عشوائية. أنا أقوم بتوزيع البطاقة مكتوب فيها ماذا؟ مكتوب فيها إما معلومات منقوصة أو تكملة هذه المعلومات، إما سؤال وجواب. إذن أنا عندي بطاقة سوف يكون فيها سؤال وبطاقة سوف يكون فيها جواب، أو بطاقة يكون فيها جزء من المعلومات وبطاقة أخرى يكون فيها تكملة هذه المعلومات. والمعنى هنا, bagaimana kita bisa menerapkan strategi kombinasi Kigan? Apa cara terbaik untuk menerapkan strategi ini? Yang pertama, memanfaatkan desain ruang kelas dengan membentuk huruf U di samping dinding ruang kelas. Jadi saya akan menempatkan bangku dan kursi di samping dinding kelas sehingga ada cukup ruang kosong untuk menerapkan strategi ini di tengah kelas. Nomor 2, memberikan satu set kartu kepada siswa secara acak. Saya membagikan kartu dengan yang tertulis di dalamnya baik informasi yang tidak lengkap atau informasi pelengkap atau pertanyaan dan jawaban. Jadi saya memiliki kartu yang berisi pertanyaan dan kartu yang berisi jawaban. Atau kartu di mana ada bagian dari suatu informasi dan di kartu lain di mana informasi tersebut dilengkapi. Summa sa'uraji'u ila ra'isil jalasah. شكرا. والباحثة التالية طريقة الحكمة سوف تقدم البحث التالية، فليتفضلي مشكورة. نعم مباشرة. تحتوي البطاقات على أسئلة باللون الأحمر. مهم جدا أن أكتب الأسئلة باللون الأحمر أو أكتب المعلومات غير الكاملة باللون الأحمر، والمعلومات التي تكمل هذه البطاقات تكتب باللون الأسود حتى يكون هناك تمييز بين هذه البطاقات التي تحتوي على سؤال أو تحتوي على معلومات ناقصة وبين الإجابات البطاقات التي تحتوي على إجابات أو تكملة للمعلومات في الجزء الأول. Al-makna, adapun kartu lainnya dilengkapi dengan berbagai informasi yang mengandung unsur jawaban, maka penting sekali untuk ditulis dengan warna merah. Atau jika terdapat informasi yang tidak sempurna, ditulis dengan warna merah juga. Adapun untuk informasi yang melengkapi kartu tersebut ditulis dengan warna hitam.
hingga terdapat perbedaan antara kartu yang mengandung unsur jawaban atau kartu yang mengandung unsur informasi yang kurang lengkap. Di antara jawaban tersebut terdapat kartu yang mengandung informasi sebagai pelengkap pada bagian pertama yang ditanyakan oleh guru. Hadza minni sa'arji ila Roisah Jalasah. شكرا كثيرا على تبيينكم. البحث التالي ستقدمه أختنا ديah Prasayu Rahmawati فليتفضلي مشكورة. طيب مباشرة. يطلب المعلم من الطلاب أن يبحثوا عن النصف الآخر للبطاقة. أنا قمت جئت بطلاب هنا ووزعت عليهم هذه البطاقة عشوائية فيها إجابة وفيها أسئلة. فوقف هنا في هذه الحالة أنا أطلب من الطلاب أن يرفعوا البطاقة، وعندما أقول ابدأ فهم يبدأون بالبحث عن البطاقة التي تكمل البطاقة التي معهم. تكون هناك بطاقة واحدة فقط تكمل معنى أو تجيب على سؤال من البطاقة التي مع الدرس. Guru meminta siswa untuk menemukan bagian lain dari kartu tersebut. Saya membawa siswa ke sini dan membagikan kartu-kartu ini secara acak. Ada jawaban dan ada pula pertanyaan. Dalam hal ini, saya meminta siswa untuk mengangkat kartunya. Dan ketika saya mengatakan mulai, mereka mulai mencari kartu yang melengkapi kartu yang mereka miliki. Sehingga hanya ada satu kartu yang melengkapi artinya, atau jawaban pertanyaan dari kartu dengan siswa. Syukran, sa'uroji ila Roisil Jalsah. شكرا كثيرا. البحث التالي يعني البحث الثامن ستقدمه أختنا مولدة خير النساء فليتفضلي مشكورة. طيب مباشرة. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yadhhabu ila ad-daris al-akhar alladhi ma'ahu al-ijabah al-munasibah aw ma'ahu al-ma'lumah al-munasibah allati tu'milu ma'lumatuh wa yaqaf fi makanin akhar hatta yabta'id an zumala'ihi liyufsihal majal wa liyatrukat tulab al-akharin yaqumu wa yatawassalu ila al-ijabat as-sahihah. Akhiran man yukmil nufiyal bitaqah yaqaf fi zawiyatin ukhra minassi yabta'idu kama qulna anit tulab alladzina lam yatawassalu ila al-ijabah as-sahihah. Al-makna, dan kemudian siswa pergi mencari siswa lain yang memiliki jawaban atau informasi yang sesuai yang dapat melengkapi informasinya dan berdiri di tempat lain sampai ia menjauh dari temannya untuk memberi ruang dan memberikan kesempatan siswa lain untuk melakukannya hingga menghasilkan jawaban yang benar. Terakhir, siapapun yang menyelesaikan dua bagian kartu berdiri di sudut lain dari barisan, menjauh seperti yang kami katakan dari siswa yang tidak dapat mencapai jawaban yang benar. Syukran, sa'uroji ila Roisil Jalsah. شكرا كثيرا. البحث التاسع سوف تقدمه أسماء الحسنى فليتفضلي مشكورة. طيب مباشرة. بسم الله الرحمن الرحيم. كيفية تطبيق استراتيجية كيجان من هلال. مثال أنا عندي بعض الأسئلة وعندي بعض الأجوبة نلوحة هنا عن الأسئلة مكتوبة باللون الأحمر. بطاقة مكتوبة باللون الأحمر فيها أسئلة أو معلومات في غير كامل وهنا الإجابة أو الكلمات التي تكمل هذا الجزء المكتوبة باللون الأسود أو ممكن باللون الأزرق. المهم أن يكون هناك لون مختلف عن البطاقة الأولى أو الجزء الأول. Al-makna, bagaimana menerapkan strategi Kegan. Misalnya, saya memiliki beberapa pertanyaan dan saya memiliki beberapa jawaban. Kami mencatat bahwa pertanyaannya berwarna merah. Dengan kartu-kartu berwarna merah berisi pertanyaan atau informasi yang tidak lengkap
Dan inilah jawabannya, atau kata-kata yang melengkapinya ditulis dalam warna hitam dan mungkin dalam warna biru memiliki warna yang berbeda dari kartu pertama atau bagian yang pertama. Syukron sauraji Raisul Jalasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. والآن قد وصلنا إلى آخر البحث من مناقشتنا اليوم، وهذا البحث سوف أقدم وأبين وأنا أستمر من البحث الذي قد بحثوا الباحثين من قبلي. أنا أقوم بتوزيع هذه البطاقات مختلطة بصورة عشوائية على الطلاب. البطاقة التي فيها أسئلة والبطاقة التي فيها أجوبة تكون مختلطة مع بعضها، وأقوم بتوزيعها على طلاب الصف، ويقف الطلاب في منتصف الصف وأطلب منهم أن يتوصلوا ويرفعوا البطاقة ونقول ابدأ وقتا محددا حتى لا يضيع وقت الحصة. على سبيل المثال ممكن يكون 3 دقائق أو 4 دقائق، ويبدأ الطلاب يتوصلون إلى الإجابة. كل طالب عندما يتوصل إلى الإجابة مع الزميل الآخر يترك مكانه مع الطلاب الآخرين ويذهب إلى مكان آخر حتى نكون قد توصلنا إلى الإجابة الصحيحة. بهذا المثال التوضيحي نكون قد انتهينا من الشرح كفاية تطبيق استراتيجية كيغان في تعليم اللغة العربية للناطقين بغيرها. Saya akan membagikan kartu-kartu ini secara acak dicampur kepada para siswa. Kartu yang berisi pertanyaan dari kartu yang berisi jawaban dicampur. Lalu saya membagikan kepada siswa di kelas dan saya menempatkan siswa di tengah barisan, kemudian meminta mereka untuk berbaur dan mengangkat kartu tersebut. Ketika kita katakan mulai dan memberi waktu tertentu agar waktu tidak terbuang sia-sia. Misalkan memberi waktu 3 menit atau 4 menit. Siswa mulai menemukan jawaban. Setiap siswa mencari jawaban yang berpasang-pasangan. Setiap siswa ketika dia mencapai jawaban dengan teman lainnya, meninggalkan tempatnya bersama siswa yang lain dan pergi ke tempat lain sampai kita mendapatkan jawaban yang benar. وبهذا قد انتهينا مناقشتنا اليوم، ونشكركم شكرا كثيرا على حسن استماعكم ومشاهدتكم، وإذا وجدتم الأخطاء فالعفو منكم، ثم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.